ngaq navluf dawqtsuif puq ma, Shawrmyanr maqtaq laer kur ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar nar, iqbax pyeufnya lar garkawv nae kamq lar ma. Dzeurlaf bala ghoeqshiq ngae, ngaq-euq daefle-eu arnan nae shaqlar-aq aernar, khoerngae nan lafkhoer ngar aryuif tiq ghaq nae garkawv jav aernar, khoer pyeuflar jeq bae maqha geuf nya mirnae, ngar nar khoernae tiqjeq maqsiq larni khoer pyeuf taq ngae tiqjawr, pirnae deuq lar nae ngaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlar mae. Aernar, uqshoq sawq ngae tiqjawr ngaq bae nae noeqlar jeq nar, mircif pyeuflar garkawv bae nae ngaq bae maqha geuf coer nya laer noeq-eu lafkhoer, ngaq bae nae iqbax taq jeq javlar mae. Aernar, myavpyawq khawf maqhaw shawq nyani, dawq ngaeq khawf maqngaeq shawq nyani pyeuflar-aq aernar, ngar khawfni jeqzeur jeqzeur sheu ma. Aerkhawfni ngaq-anr noeqlar ngae tiqjawr nar, ngaq-anr ngaeq-aer jeqzeur nar, Miqyaer yamawr gharduq-aq teumirnae ngar noeqtsaev-awr nae iqbax pyaeq lafkhoer guiqlanq shar-aq, ฟื้นฟู lawq mr ya ngae tiqjawr khawfni guiqlanq bi sharcaw